nungnya saya bangli ngokot kenai nong tasak liang mana gua anak angkha ani kun khasung kha yang bangli ngokot kenai sekarang ini so dengar di pangkot ini simit di pangkot Bangli kha aku dipasang kono norang nyoklah yang tahu kalau coba jahat oh mun apa yang biasa santai ga Tony, muna saya, dokter, muna lupa, ang sidin medo, umman muna, aku dah rumah. Hambai, jodoh tiba-tiba tiba sarungno, no jodoh no saimano, salkija koidin sekarang, sini sosial media wo, Kuala-Lumpur ni, aras pada bisini, goyang pangni korupsa, tiberasa, mungkin bini dibongkot deporma. Bo hani buagra cini mayagram buagra no mungkui je haran pinan kok samani obuni no jeng totally condemn khlayo tai jeng tini Kuala-Lumpur ni tiprasa engai jeng tini bini noko thangka thang mani yagulo jeng boy kok salaikya kintu belaina dukho ni bishoy ke ma samani karon ka obono je thange nungman porewo jeng thange nugui khabono je dibongkot deporma actually bobai kok sanani moton bini situation dia tamni himale bo nesa mani be kubul tomani bagai bo totally bini mentally disorder nja bini tam hinai bono psychiatric patient bo kok sanani kun motefano mane situation abo khaya je boy kok salim mane bo tini thange aro chikhoro tongka hamyang to event singno da seng tui bo chunga different naikya no obono pormanungo je bo actually abo kuno political issue ya, kono राजनीतिक issue ya, abo kaisa bo bini je sak khamya je bini mentality je disorder ng tomoni oboni bagasi bo amtiro kok sawo te jeng thangman pore bo jeng bai kok salaikya bo obti kok saka nok ano tahan bai phai ang borok pal tongmaya ang borok glanu kha kiriwo nok ano ta bunara phai amtiro kino onek kichu kok saka mane jeta kok normal borok ni kok ya borok jara je mentality disorder ngang kai je mongkok samne se koro botini saka ngai obon bagai sarati rajyoni borong no tiprasa ro ang obon komna musungo sing obon komna musungo je obai video rong nugui tongnai rong no abo kebo asa serious tan nadi kebo abo hai video rong no share khlaiye political faida khainan di tatane karon abo political issue ya abo totally kaisa mentally disorder ingjang borong ni samungsi bini kok lam kuno phana thik kere ngai abunu nang paithok joro kobumung yafaro jaw hai video no kindly please kebo serious talana le hambai